eks ole nii, kas meid on näha nüüd? Selje, tavari siis päk. No nii, jõu rahvas, kas vaatab ka watching null või? No. Nii, aga me teeme täna Emily Vanstub Day'd. Helje. Silt ootamegi kuni, noh, keegi. Tere. Aha, tavaris vannis back here. Yes. Allahu Akbar. Nii, aga vaatab ka keegi või? Üks, see on mingi Jaan. Jätti. Ootame veel natu. Selge. Kaks vaatajate. Oh, super juba keegi. Vaatab, super. Vaatab. Kes vaatab, öelge hai või midagi, noh. Ja. Oi, Evelyn! Okei, ära, see on see. Oh, mine rõkki. See on esimene osa, see pidi veel lõutsema. Panema nagu selle muusika.
katet. Palun kirjutage, palun, me väga palume teid, kirjutage palun live chati midagi, palun. Thank you.
kuulda . igatahes kirjutage chati midagi . kus ? oi . mina ei tea , kirjutage oi . aga siis , siis me hakkame mängima . Ta tahad alustada ikka . pane . Hello . Your pizza's here . Kaira , Emil istub seal ju . Emil istub lihtsalt tuimalt seal ju . oota , ma tulen . mine pekki , mängi ise . oota , ma tahan ühte asja teha . mine pekki , ma kordan . restart , oih , ma vajutasin . Hello . ma olen Eerik . Your pizza's here . kuule , palun , ma . Emilit istu seal , Emilit istu seal . jah , siis ka kuule , siin ei ole mu kätt . Nii . vot see on juba lõpus . see on reaalselt . siin saab vaadata erinevaid asju . Loore ütles . oh, miks ma auna ei saa süüa ? tere . ma pigem lähen ära . kuulge , see on veidi minu maja . ma jääb samas naerma . vaata trolla . tadan . tere .
Miks te siin istute? Aa, te olete nukk. Kas ma võin selle noa siit ära võtta? Päriselt ka, kas ma võin selle noa siit ära võtta? Eee, tapakenes ära! See kule kõik, ma olen suure! Kus tuli on? Ja ma arvasin, et nüüd on jälle seal, see oleks nii õudnud. Ma kohetsen, et ma tulin mängima ise. Sa nägid teda? Kule sinu perfektne inglis keel. Ai, tal on see... Peis! Aa, tavai siis ma olen sinna. Tere, ma tulen sinu juurde. Okei, siia. Ma kukusin. Ma nägin, kuidas ta tuleb. Kuulge, nii, tavai, ja nüüd ta ilmselt vist... Hello! Your pizza's here! Ära ole siin! Ma sain... Nii, see kord ma ei näinud teda. Mida? Aha! Nii, nüüd ma otsin veel ühe screamer. Oi jaa! Ma ei pilguta, peale pisarad tuletad. Ma ei taha sinuga rääkida. Tebe nii, et sa kaad. 1, 2, 3. Ei ta nii. Ei kanad. Oote ta. Pärast tulebki ja kus. 200. Tule lihtsalt rahulikult siit läbi. No jälle. Ei! See ei olnud tema. Let's play at... Miidi nii kõht. Ma teen nalja, tegelikult ma oskan paremini. No ei! Kule, kas ma lähen siin? Ei, ma luulen. Oh, mida sa tuled? Okei, sinna ei või minna. Siis ma olen uue. Ma olen siis uue. Hello! Your pizza's here! Nii. Tere. Kas siin on screamer? Screamer number 1. Screamer number 2. Screamer number 3. Ma leian kohe siin kõik mängu screamerid. Ma veetse. Ma veidi kardan. Mul on veetse vaja. Tere? Saab aga nüüd. No mida sa s... Ma tahan ust kinni hoida. Mul on vaja mingit asja vähemalt, mis aitaks mind. Ah! I just want to play! Naru nägu! Tere! Ei ära sinna! Ei ole ta... Kui siin?
teen. Ma praegu klikin kõike läbi, et... Ma ei ole siin. Et on... Ei julge. Ah! Miks ma... On see nii. I think filmi. Tere. Ime, et sa veel ära juba. Seda skriip. Ole siin. Esva mäng oli mingi õnne mäng. Ah! They locked me up. Oh, mine, ära mine. Kelle? Ah! Miks siin ei ole valmis? Vaata, mine ära siit. Seda ei ole siin! Get the new door. Pick up Emily. Ma pigem teen selle ära. Tuli peab põlema tüdruk. Ei või nii mängida. Ei või tulega mängida. Ei kujuta ette, kui sa minu nägu. Mis sa roomad siin, kui sa minu nägu. See on reaalselt ehmatu. Ei, ma ei lähe enam siin. Tere. Aja. Hetkeni ma pidingi elama. Anna nüüd mu nuga siia. Anna nuga, ma pussitan su ära. Error. Miks sa
ukse kinni pane, tytru. Tere. Tere. Aga ma lihtsalt seisin ja... Ma leidsin ühe asja, mille peab käba ära lugema. Ta rillis ei oike. See on prükkadesse lisatud. Ta on midagi kirjas. Never take. Mida ma teen? Pildista see ja zoomi siis. Never take me friends aware. Prommi ei ole. Se on. Ja raton siellä kohdassa. Midagi muutub. Siin ta on siin.
Do tuli si YouTube. Klikkaan sen taas. No, monenkin tavarin. Kas on save zone? Kelle ei liikaa? Sinne vekki. Tapa niin, sillä tulee Gustavel. Nyt tapa niin. Sinä on kaplaani, tappeni onko se kustet moi näeks? Ani talosta meidän lolkus. Välke kas te kuulette midagi ka? Don't look at it. Sit mun näkin, kun tästä on mun järki kyllä. Pani tolleenkin. Olen valmis. Kysymys. Kas kiki teab, kuidas seda mängida? Thank you.
Ma per lihtsalt ka hirmus. Ma praegu lihtsalt kämpan. Öelge mulle, kus ta sinna saab? Kust? Lembe. Sobio. Devo mettermi. Titus, LMB, LMB. On mingi LMB nup. Siin oli taskulamp. Mul taskulamp! Otsi! Taskulamp! See vahetab kõik käiva. Mäletad toda tuba, mis oli täiesti pime. Titus. Don't look at it. Ei, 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 ei
Se tu pot, on cui... Io se tot tu pou ai stil. Ai se un selezet, mă. Ala, tot li tu pou cu se iont. Lo e cu st. Ni, I take care of my friend. Вот и гличи. И сам серьезно, Леон, кус. Лан. Дон хэр. Să te rog cu să ară. O mine, băi. Emil. O o o o o. O. E la ramina, e la. Vota, mă lo vol cu istin. E nică ta. Tutita, po. Ce mi-a pusit? Topel screamer. Ixon. Kes kirjutab? Seal kus ta teb üldse? It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street. There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive. Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner. It seemed as though the residents were preparing to move. The police have yet to find any leads. The house has been boarded up while the investigation continues. They don't care about. Ei tähe meni. Ma jõudnud lõpuni luge. Ma siis ma tahan selle tunni. Kuskil siin on mingi võti, mille ma pean leidma.
No one will help us. No one can help us. This house had a basement in it. We made a place for Emily down there. My husband hid the entrance so that no one can ever find it. Isa vaadata ka, kus ta on. Halb on nagu see, et... See, et sanu. No tere, ma nägin siin. Kiitus võtta sealt arvutist laivi, ma nägin teda korraks. Ma olen juba põhenen seal. No, kurb. Ja sa kuutad ette kõik. Mis see nurgaga on? Emily. Stop siin tär. Ta võib iga hetk ukses. My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know. It's all about Emily. I can't tell him anything about that. Kui keegi kuulis. Wants to play kahega seotud esiteks lugu ja teiseks sellest kohast, et siin ei vahet asjad. Ever since we moved in, Emily started acting different. She really liked our old house, but we had to move. I guess it really stressed her out. It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. The front door was wide open, the bodies could easily speak from the street. There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary. Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner. It seemed as though the residents were preparing to move. The police have yet to find any leads. The house has been boarded up while the investigation. In other news. Seda ust lahti ei saa teha. Ma hakkan nüüd kõik nurga läbi vaad.
Taskulambi ajal ma abin ma amult otsida kõik kohad läbi Emili. Maasikas on siis, kui ma teian. Paberi. Keegi on seda mänginud, viitsis ja kõrgutad. It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. The front door was wide open, and the bodies could be easily seen. There were no residents preparing to move. Yet to find any leak. The house is Aitäh! Ei Pardon. Head aega, Emili! Tere, korju, ma nägin teda. Kus ei ole kustud. Kõik. Jah, sest sina hakkad. Kogamata klõpsad. Tuli läheb ära. Mul on reaalselt vaja midagi aitab. Midagi! Ja ma nagu esalt korda leidsin su, kuigi ma käisin siin 1000 korda. Tere! Ja vaatame te selle peale, et... Ole nagu, vaata, me oleme ilmselt siin ristikese juures. Näed, see on see kukkumine ja siis me peame Emilist läbi saama. Ja nüüd tuleb tema! See, Emilia, aga... Ma ei tea isegi, kes neist pahast Emilia. Kust on ja...
kogu aeg ehmatab või see, kes valmis. Kiitus, kuidas sa arvad? Ma pöörasin ära. Oh, ei, nüüd ma leidsin. Ma pean parkuuri. Arvab, et me teeme edasi, siis kirjutage. Kaks inimest vähem. Parkour! On neli inimest. Kui vähemalt kaks inimest kirjutavad, et me teeks edasi, siis teeme veel. Siit sul loe. Ja kes siis neist kahest ei? Kas ta valge on? Yeah.
light. Vaka. Ja mõtet. Oota. Aa, te tõmban nägu nad. Abadi. Et en. Kes üldse vaatab? Kirjutage. Mis te arvate? Mängu. Jah, et... tegin. Display capture'iga. Kas me mängime edasi? Hai, hai, tere, tere! Jah, et... Teeme nüüd. Siis, et noh... Jaan läks praegu noh... Ära korra. Aga noh, mis te arvate? Seda siin sest. Hai, hai! Kes vaatab veel? See, kes vaatab see? Siis see, kes vaatab see? Teate, mis mõte mul tuli või? Tegi muud. Ta ei viitsi mängita. Oodake, ma pean korra ära käima. Ma panen teile siia mingi NCS-i panen. Esseks. Ootakelis. Ma olen selfides prof. Ma tean kõiki nurki, filtreid ja emojisid.
okei, okei. Aitab nüüd sellest naljast, eks? Ma lihtsalt ei julge teha. Okei, pükk. Emil, ta siia. Niimoodi. Kogu on tiinulik. Ma vaatan setima. Teie ka näeksite, et noh, selle... Everything is under control. Vaata mida ma teada sain. Vaata. Ei, ta ei hüppa. Isa, vaata nüüd. Näed, ta kadus ära, Tiitos. Ma pean veel kord teda... Nii, ta on siin. Nii. Sina, tere. Kus see tee on? Vaada. Ja nii teed. Tule. Sest ma otsustan. Kohe kui ta naerab, peab seisma ja vaatama enda ju. Kohe kui sa näed teda. Kõik. Nii, tere. Teeme sulle pai.
Sto leggendo Heliotidro. Mi ne ecco io. Sto leggendo. Inesita. Un voto. Un voto to vorrei qui, Melix. Cus. Sì. Ma hocca insegnalita. Koska ei kyllä tahaa pöölaivi. Jaa, tahaa pöö. Arvan. Pöö, mulla tuleb mitäkin välja. Vähemmalt ei tapa mind. Sige hea, ma leidsin kuidas. Me ei pea põgenema. Kohe leian su. Tüdruk! Tule siia! Ma kohe leian su. Marjata! Ma leidsin su. Ja teeme niimoodi, et sa jälle peidad ennast ära. Mulle isegi laivi tulevad. Kutsuge sõpru. Sõpru. Tave. Jälle. Mis? Ma ei tea, ilmselt sa pead hommiku nii olema. Järgmise kellani. Kuidagi pead sul vaimu kaua. Nii, kus. Kira, tere. Ma sain aru, mis on Emily Wants to Play 2. Emily Wants to Play 2, meie peidame. Olles, nüüd ma sain kõik aru. Olles nüüd, päriselt ka. Sest me, nagu ma sain aru selle abil, et ta vaatas enda alla. Nagu meie. Tebe nii, et kui ma surman saan, siis lõpetama. Vaatajat juurde. No, ma nagu räägin sellest, et kui teile on päris põnev, siis kõige sõpra. Või vähemalt... Tere! Tema ei töötu! Kiitus, kas nüüd mängin oda? Sain aru. Emilit peab vaatama, tema eest peab ära minema. Ta ei liigu. Nagu ei liigu meie järgi. Mul on tuld peal vedas. Sa oled üübi.
Minä rohkine. Okei. Oi viikuna. Mitte keegi ei tulnud? No, tulid. Oi. Mis on tulnud? No niin, paremmin. Ja nyt tuli aina. Davai. Läib käib vä? Kuidas ma kinni panen? Davai. Aga... Ära tõmbama.